Hello, Mina. Channel Dini Picture Pidam address access permanently registered Pitosa, disable Pitosa, reactivate Pion below keeping Toyame, below affiliating you are below Facebook in a quantity below lecture tango and Patabi Alan Channel Pepper Pitome, the Chunia Pietana, she a Pietana lead and all believe PhD Imagine D. Permanently registered Pitosa, reactivate Pion below keeping Toyame or something Alan Channel Pepper Pitome, the Church of Shear D. Permanently registered Pitosa, Piano, Pupin, Tolomia, Bana, or the Shear. Along people in the Yabara, chip at the Turkana, along a Chishiano, and in along people in the Yara, Dibidum, along light group lobby, faced in a quantable lawyer, a field below Tiare, being below step region or lobby, a field team below Kisham, so something, along the good change the light group lobby in the Totame. Attraction of 3 episodes on the shape of Jarman. Johnny Matum Hello Test on Sard John Gita, Pilgrim on Bus and Steve and out Chenny with on Matum. You are address SS is registered, so you can have a data account registered with a Tekelo Diniama. Fish not allowed to address our solution in a video to cool between having a share a protein bare. Okay, Channel Dali on the channel message on the fish quality Sorenia Jalame, address SS permanently registered Sorenia Jalame. Dio Sajal and Channel below a filtiame, so some the Edica height and a Pizame. That and Chilla between Alum of Kishon, I'll step and still lobby on a chain lower, lower, a pretty tomono. Okay, Channel the visible opinion. Registered pit and diesel pit and alum to edit on the Effil Pomuchana Sad, the John Gita, Elisa below yearless or some petition, Effil Pomine, Dopima, Pima and your Facebook team, quantable lotums or some petition of the I have written all the Facebook team, quantable and support boss for the merchant and massage, yellow mere, a pine program, any pit on below PCM or some live group location at the channel massage does at the town shire. Johnny Mabon, that a film massage on Yita share the hello darting so sad, Diego Yiva, show that the anime copy could be to me about the Osala Trebano. Finishing Johnny Mapper, my account links or the channel, the personal access account link to Johnny Material, finishing Johnny chip the issue on a channel and even not Mazin Shishi, till leave on a Johnny Material. Shishi Natili, Johnny Shishi Natili, along writing and finishing. My AD accounting search on dealing with the copy creation of fish loop here and finishing Ukuku mouse of the account and affiliate and doubt check copy clear for me. Okay. Copy creation on link the coupon I say a link on data you top down me. It's an ordinary Amatina and the legend of the Cheney Matano, it is pineapple, it is pineapple on my pinch on the Patama Osajima, the Malapatama Osajima, pinch on Okuna copy Osadima. Telemame, Piloshin, the Okunadamono, the pitch, the address as permanently registered Pilas on DNA details schedule Semitano, the Pega of the Suez and Blue Palace, and the Medima Alum Parapi, the Man Alum Para at the Chamutan, the DNA Sweme, Swabi Dois, the General Matana Tamaton, Swabi the Shia to Chamutan, Swabi the Telebame, the Mabon, Ukuko Mandali, and the Chinime open. Okay, General Magon, we think, the Nila or Navy, the Fiso in a quantel put a bar look at the sort of samplification of the high pepper without the Chenny man. Dina cannot sound you maybe to show the correct Tolomia Bono. Okay, that video is the account quality near Lame, Elfatan in the internet needed and target the account quality near Lavi Matanoro. The Facebook team quantel which are the question of the Chenny Vito question mark making the general account 2-step can I 2-step letter to correct 2 touch 2 feta one general fundamental 2 feta 2-step can have video she ID that the Koya national ID captures Mapuni captures passport captures visa captures and immunity or 10 year education application 10 hour long one needs to be jam account 8 demonstration of domain Town Naya a mere town site but pistol to the education patella salon teaching in lay down 40 p.m. Napoli is down laid on what TP on the double ID team, and the Nasalina had a group ship by not lemon, I ship on a group ship, not an audio, a group ship without ship bare, Edgerton, Facebook in a quantable lomus of the page in the peppermint. The skeleton of 2 feta McCann how the ID maintained house and generally Facebook in a light jet timing or through the same general areas that can take Haima, Jacobian Sony and the Treton show them on air along the Harry Lobina, the Facebook in the quantable of the movie essentially. At the channel, question mark at Chenny Government. The Gallo Lugimino was a dinner question mark, Monsieur Shin, the bay down in machine, question mark at Cheshava, being question man. Okay, general question mark maybe the general Mazane, Qantas sporting say Polava, the Gallo Lugimino Osama, Mopo Kelushin, a Chinese Poliare, the show of the deal for women, Facebook in a Qantal Lolumia, a fine Chedama, but the taking an issue by a ladder at the Town or Chenny Government.
တကယ်လို့ technical issue ဖြစ်တဲ့နောက်ဒီနေ့ဘယ်လိုတွားရလဲဆိုတော့ပတ်သက်အားလုံးကျွန်တော်ပြောပြပေးမယ် edit dot ချက်နေမယ် okay ကျွန်တော်တစ်ချက်နေလဲဆိုကျွန်တော်ဒီမှာဆိုတော့သူ automatic select ဖြစ်သွားပြီပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီမှာတစ်ချက် issue ကိုကျွန်တော်တစ်ချက်ယူတော့မယ် my AD account is visible ရေးတော့ရတယ် my business manager at account has address that registered ဆိုတဲ့နေတော့ရတယ်အလွယ်တကူတော့ဒါလေးကျွန်တော်တစ်ချက်နေလဲပါမယ် okay ပြီးဒီပါရာဆိုရင်စာရအများကြီးရေးတာဒါအားလုံးဖတ်တော့ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ need more to help contact support တင်တစ်ချက်နေပါမယ် okay ကျွန်တော်အလဲမကြည့်တာ technical issue လို့ကျွန်တော်ပြောလို့ရပါကျွန်တော်ဒီမှာနေတော့လေဒီပုံစံပြပါတယ် okay ကျွန်တော်ဒီကနေ့ပို့လို့မရအောင်ဆိုကျွန်တော် not တင်းတင်းနဲ့ကျွန်တော်ပေါင်းမရအောင်ဒီနည်းနဲ့ကျွန်တော်ပေါ်လို့မရအောင်ဆို okay ကျွန်တော်အဲ့တော့ကျွန်တော် link တစ်ခုရှိရကျွန်တော်ကျွန်တော်ဒီမှာ link တစ်ခုရှိရကျွန်တော်တစ်ချက်ရှာလိုက်ပါကျွန်တော်ပေါ့ဒီမှာ and ဒီအကောရေးတော့ရ www.facebook.com business chat tab health ဆိုတဲ့တစ်ချက်နေရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ link အသစ်တစ်ခုဖွင့်လိုက်ပါမယ်ဖွင့်ပြီးကျွန်တော်ဒီမှာတစ်ချက် push လုပ်ပြီးသွားလိုက်မယ် okay ကျွန်တော်က push လုပ်ပြီးတော့ find answer our contact supporting ဆိုပြီးပေါ်လာပါနော် okay ကျွန်တော်ဒီမှာ find answer our contact supporting ဆိုပြီးပေါ်လာဒါလေးကျွန်တော်တစ်ချက်နေမယ် okay ကျွန်တော်ဒီနေရာရလာကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုကျွန်တော်ဒီမှာ contact address support ဆိုတာဒါလေးနေတော့ရတယ်တချို့ကျတော့ဒီဘက်မှာမလို့အတက်ဥစ္စာတော်ပြီးနေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့တွေကမလို့အတက်နေရာရောက်တော့ခဲ့တာပေါ့နော်အဲ့ဒါအရင်ကြားတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာ contact ဒါကိုတစ်ချက်နေမယ် okay ကျွန်တော်အဲ့ဒါနေလိုက်ပြီးကျွန်တော်ဆိုဒီမှာ automatic ကို select ဖြစ်တဲ့ဒါကိုတစ်ချက်နေမယ် နေပြီးကျွန်တော်ဒီမှာ number 2နေရာရောက်ပြီနော် number 3နေရာရောက်တော့မယ် okay ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာတစ်ခုယူခိုင်းတာမှာကျွန်တော်ဥစ္စာ my AD account is disable ဆိုတော့တစ်ချက်နေတော့ရပါမယ် okay ကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်3ခုလုံးကျွန်တော်ပြည့်စုံသွားမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဥကိုကုံမောင်ဆိုပြီးလာမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ add id number လာမယ်ဒါအားလုံးစစ်စစ်တော့ right ဖြစ်လာမှာဖြစ်တာဆိုတော့ပြီးပြီဆိုကျွန်တော်နည်းနည်း out စိမ်းမှာ contact support ဆိုနေတော့ပြီးဆိုကျွန်တော် Facebook မှာ direct contact ဖြစ်တယ်ဒါကိုနေပြီဆိုရင်တော့အနည်းဆုံးမကြောက်3မိနစ်5မိနစ်ကြာတယ်အဲ့တော့နည်းနည်းတော့စောင့်ပြရတယ်ဒီနေတော့ပြီးဆိုကျွန်တော် Gmail တောင်းမယ် Gmail ထည့်ရမယ်ကျွန်တော် phone number တောင်းမယ် phone number ထည့်ရမယ်ဒီ page owner privacy ရှိရအတွက်ကျွန်တော် phone number နဲ့ Gmail လို့အားလုံး skip လုပ်တော့ပြပါမယ်အဲ့ဒါဆိုထည့်တော့ပြီးမတိုင်း Facebook team နဲ့ contact လုပ်မယ်3မိနစ်ကြာလို့ရှိရင်သူတို့မေးမြန်းလာမယ်အဲ့ချိန်ကျရင်သူတို့ ID number ပါညာတော့ကျွန်တော် ID number ထည့်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်အခုနဒီ page quality ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ account quality ဖြစ်တဲ့နေရာကျွန်တော် screenshot ဆွဲမယ် screenshot ဆွဲပြီးကျွန်တော်တွေ့ရ messenger ကျွန်တော်ထည့်ပေးလိုက်ရင်သူကအဲ့မှာ issue check လုပ်ပြီးမှဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်ဘယ်လိုကြောင့်ဖြစ်တယ်ဘယ်လို face ပြုပြင်ပေးမှာဆိုတော့အစပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်တို့ပြောပြလာလိမ့်မယ်ပေါ့နော်တကယ်လို့အဲ့ဒီဥစ္စာနဲ့မှမတက်ရောက်သေးဘူး Gmail ကတစ်စိကျွန်တော်စာစကားပြောဆိုရတယ်ဒါမှမဟုတ်သူတို့ phone contact လုပ်ပြီးလာတာဥစ္စာရှိအောင်ဒီ issue နဲ့ပတ်သက်အမျိုးမျိုးရှိရတယ်အဲ့လို contact လုပ်ပြီးဖြေရှင်းတော့ရတယ် okay ဒီနေ့ဒီလောက်ပါပဲအားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုဒီ page owner ဒီ account owner ရဲ့ privacy ရှိတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီ live chat လုပ်တော့ဆိုတော့ကျွန်တော်မပြတော့ပါဘူးကျွန်တော်လုပ်ပြီးပြထားတဲ့ video အများကြီးရှိရကျွန်တော် channel မှာဖြစ်စေကျွန်တော်ရဲ့ page မှာဖြစ်စေကျွန်တော် video လုပ်ပြီးတင်ပြအများကြီးရှိရတွားကြည့်နိုင်ပါတယ် okay ဒီနေ့ဒီလောက်ပါအားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်